Titus bung 1. Titus hnenih Paul cakuat. Pathian hnaṭuantu le Jesuh Khrih ih tirhthlah keimah Paul in ca ka lo kuat. Pathian ih a hrilmi a minung pawl an zumnak fekter dingah le kan biaknak thutak sungih hruai dingah Pathian in i hril ih i thlah. Cuih kan biaknak cu kumkhua nunnak ruahsannak sungah hram a bunmi a si. Thuphan a per dah lomi Pathian in hi nunnak cu leilung sem hlan ihsin in tiamkam zomi a si ih a tikcu a kim tikah cumi cu a thuthang sungin a hun langter. Cumi cu ka hnenah i pek ih in runtu kan Pathian ih thupeknak bangtuk in ka phuang. Zumnak bangrep kan neihmi sungah ka fa ngaingai a simi Titus na hnenah hi ca hi ka ngan. Kan Pa Pathian le in runtu Khrih Jesuh in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Krit tikulh ih Titus hnaṭuannak. Krit ah ṭuan ṭulmi pawl ṭuansuak dingah le khuakip ih kawhhran upa ret dingah Krit tikulh ih ka lo tantanak cu a si. Ka thuzirhmi kha cing ringring aw. Kawhhran upa cu mawhthluknak nei lomi siseh, nupi pakhat lawng a neimi siseh, a faale pawl cu zumtu si hai sehla, puarthaunak le thungai lonak lam ih thangsia lomi si hai seh. Kawhhran hruaitu cu Pathian hnaṭuan ah ṭuanvo neitu a si ruangah mawhthluknak um lomi a si pei. Mi puarthau le mi thintawi, zurit hmangmi, mi helhhlong le paisa duhhammi a si lo pei. Mikhual le mileng zohthiamtu a si pei ih thil ṭha a ngaina pei. A uk aw theitu a si pei. Miding, mithiang le ziaza ṭhami a si pei ih sup theinak neimi a si pei. Kan zumnak hram thawn a mil awmi le rintlak a simi kan thuthang kha hnget zetin a pomtu a si pei. Cuticun midang pawl kan zirh awkmi thudik thawn thazaang a pe thei ding ih cuih thudik a eltu pawl ih palhnak khal a langter thei ding. Uk theih lomi tam zet an um ih cumi pawl cu Judah biaknak ihsin Khristian biaknak ih a ra lutmi sungin an tam cuang. Cu pawl cu ṭongtam pawl an si ih thuphan thu in mi tampi an bum. Cu pawl cu kham an ṭul, ziangahtile zirh lo dingmi an zirh ruangah innsang tampi an buaiter ih cuti ih an zirhnak cu ningzakza a simi paisa duhnak men ruangah a si. Anmah Krit mi lala profet a si vemi in Krit mi cu thuphan per an si. Ramsa bangtuk mi ṭha lo, zaangzel le mihrong an si, a rak ti ih cuti a timi cu a dikmi a si. Curuangah annih cu napi in kawk awla cuticun zumnak dik an nei ding. Culawngin Judah mi pawl ih neihmi thuanthu menmen le thudik a hnongtu pawl ih an rak kenmi milai ih thukham pawl kha zianghman ah an siar nawn lo ding. Mithiang pawl hrangah cun ziang hmuahhmuah hi a thiang ṭheh. Sikhalsehla mi borhhlawh le a zum lotu pawl hrangah cun an thinlung a borhbah ruangah zianghman a thiangmi a um lo. Anmah cun Pathian theitu kan si, an ti aw. Sikhalsehla an ṭuanmi le an tuahmi in a zulh peh lo. mitkemza in an um, zianghman thu an ngai lo ih ziangvek thil ṭha tuahtu ding hmanah an tlak lo a si. Titus bung 2. A dikmi thurin. Asinain nang cun a dikmi thurin thawn a kaih awmi kha na zirh pei. Patar deuh pawl kha zu ri hlah uh. Thinlung felfai in um uh. Nan thinlung uk thei uh. Zumnak dik, duhdawtnak le harsat tuar theinak neimi si uh, tiah zirh aw. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in nutar deuh pawl kha nunau si ding daan tein nun thianghlim nei dingin zirh aw. Mi relsia hmang an si lo pei ih zu ih sal ah an tla lo pei. A ṭhami an zirh pei ih nutar deuh pawl in kum no deuh nunau pawl cu an pasal le an faale pawl duhdaw deuh dingin, mah le mah uk aw theitu si dingin, mithiang si dingin le an pasal thu ngai in tangdor thiammi nupi ṭha ih an cannak dingah zirh dingin sim aw. Cutiin Pathian hnen ihsin a rami thuthang cu zohman in an relsia lo ding. Cubangtuk thotho in tlangval pawl khal mah le mah uk aw theitu an sinak dingah forh aw. Ziang hmuahhmuah ah nangmah rori zohṭhim tlak in um aw. Rintlak mifel si awla thu na zirh tikah thungai thlak in zirh aw. Zohman ih soisel thei lo dingin ṭongkam ṭha hmang awla kan ral pawl in soisel ding in thei lo ding ih an ning lehlam a zak sawn ding. Sal pawl cu nan bawi ih tangah dor uhla ziangtinkim ah an lungawiter uh, tiah sim aw. An thu sawnkir hlah hai seh, cule an thil khal ru hlah hai seh. Miṭha an sinak le rinsantlak an sinak kha langter sawn hai sehla, cuticun an tuahmi kipah in runtu kan Pathian ih thu kan zirhmi parah thangṭhatnak an thlenter ding a si. Ziangahtile Pathian in a zaangfahnak cu mi hmuahhmuah rundam dingah a langter zo. Cuih zaangfahnak in Pathian ziaza thawn a mil aw thei lomi nundan le leilung taksa hiarnak pawl bansan dingah in zirh. Cule mah le mah a uk aw theimi le dingnak le hi leikhawvel ah hin Pathian ih duhzawng thawn a mil awmi ziaza ih kan nun theinak dingah in zirh fawn. Cutiin a maksakmi kan Pathian le in runtu Jesuh Khrih ih sunlawinak a lang ding tiin kan ruahsanmi ni sunglawi cu kan hngak a si. Amah ih nunnak rori kha kannih pawl ṭhat lonak ihsin runsuak dingah le thil ṭha tuah a hiartu si dingah le amah ih bulta mithiang ih in canternak dingah kan hrangah a pek zo. Hi thu pawl hi zirh awla na thusim a ngaitu pawl thazaang na pek ah siseh, nun na sim tikah siseh, na thuneihnak kha famkim zetin hmang aw. Zohman in lo hmuhsuam hlah hai seh. Titus bung 3. Khristian ziaza. Uktu bawi le thuneitu upa pawl ih tangah dor in an thu nan ngai pei. Cule thil ṭha tuah dingah timtuah cia in nan um ringring pei, tiah na milai pawl sim aw. Zokhal nan relsia lo pei. Daite le rualrem tein nan pawl aw niakno pei ih mi hmuahhmuah parah lungnemnak le umtlanzia thiamnak nan langter ringring pei, tiah sim aw. Ziangahtile kanmah hman hi tuihlan ahcun kan rak aa, thu ngai lomi kan rak si ih kan rak palh a si. Taksa hiarnak le tisa nomnak a phunphun ih sal kan rak si. Mi nahsuahnak le mi thiknak in kan tikcu kan rak hmang. Mi in in hua ih kannih khal in kan hua ve. Sikhalsehla in runtu kan Pathian ih zaangfahnak le duhdawtnak a rung lang tikah kannih cu in rundam suak. Kanmah in thil ṭha kan tuah ruangah si loin amah ih zaangfahnak ruangah in rundam suak ih hrintharnak le nunthar thawhnak in petu Thlarau Thianghlim ih kholhfainak ruangah a si. In runtu Jesuh Khrih sungin Thlarau Thianghlim cu kan parah famkim zetin Pathian in a run toi. Cumi cu a zaangfahnak ruang ih Pathian thawn kan rem awk theinak dingah le kan ruahsanmi kumkhua nunnak cu kan ta a si theinak dingah a si. Hi thu cu thudik a si. Hi thu pawl hi thupi an si tiah a hleice ih na ruah dingah ka duhmi a si. Ziangahtile Pathian a zumtu pawl cun thil ṭha tuahnak ah an tikcu hmang ding an si. Cumi cu mi hmuahhmuah hrangah a ṭhami le santlaimi an si. Sikhalsehla aatthlak thu el awknak, pupa hmin cazin sau zetzet thu el awknak, tawh awknak le daan thu el awknak pawl cu hrial aw. Cumi pawl cu ṭhathnemnak le man neihnak zianghman a um lo. Ṭhenṭheknak a suahtertu kha ralrinnak a mal bik ah veihnih pe ta aw. Cuih hnu ahcun a pawl khal pawl nawn hlah. Cubangtuk minung cu mi borhbah le misual a si ti na thei ih a sualnak in hnonmi a siter. A netnak thucah. Na hnenah Artemas asilole Tychicus ka rak thlah vete in Nikopolis ah zamrang tein i ra tong aw. Ziangahtile cutawkah thlatang sung ka um ding. Apollos le sihni Zenas khualtlawn an thawh tikah rak bawm awla an ṭulmi hmuahhmuah rak tawlrelsak aw. Kan milai pawl cu thil ṭha tuahnak ah an caan hmang hai seh. Cutiin an tuah asile a ṭulnak ih kipah mi an bawm thei ding. Santlaihnak nei lo ih um men ding an si lo. Ka hnen ih a ummi pawl in cibai an lo buk. Zumnak sung ih in duhdawttu pawl kha cibai in rak buksak aw. Nan zate hnenah Pathian zaangfahnak um hram seh.